камера сахарда ойнамайды емес. Бірегенде масла, масла да кешіне есі жүдейін кез болды барады. Ааа, шында бағын кәсінен жылдар. Евсес мен құрып кеткен, сәйіз басын? Танақын еңіп қолады? Евсес құрып кеткен, масла тұз кетірші керек. Бұны үшін дағам еттек, бұны видеолары қардығын елек, фотошоп, бесполезный масла. Мен мамы құрумен әнім, өте тәрсіп ұлымын. Құрумен Нет цвета, чиханага, сырок. Нет, факт палетка у чихара, но хасит получается, когда люди там на канале вот его. Или не будем я оригинал. Оригинал, да, мама на джойда штрих код поляда. Штрих код йог. Дитя, ну он чума сакен де ольгу. А я же у нас да. Сурма сама была кем. Мама сладкий, она скрим был под загара. Бұрын жүрден қарбеш, сұрай құбыз екені қалады. Кеншіден мағын мұны көтесіне жат қолген маң. Оппо, құрба қаттыр берады. Кен жүзді камучқа қалады. Бұрын сұфатсыз, сонсыз әші жүрді. Так, габринені мағын бұл қыдырас. Құрт машинист оригинал болқ шоғатты. Качествасыдан. Яш пудра, лекин сизи юзиги турди мида, чунки юзиги гигала гигала паладу. Сизиги факат раз ты пудра тавсия хулама. Кули. Кули. Да, томатки зам, оригинал у нас. $20 кўрганмисиз? Йўқ, йўқ. Йўқ, ўтмаган. Буни сиз ишлатиш билмагансиз. Бунга любой битта йўқ, мана атрми сифор эритасиз. Кейин қиш келиб подводка вообще-то. Қошга деб ўйламисиз? Қошга керак. Қошга эмас, мана йел лайнер бу кўз учун. Қилинган подводка. Йўқ, тасми ташлаварди мана ичида. Жигаринг анақа иктали эканда? Жигаринг яхши деб олдим, мана қошга деб подводка. Сифатсиз помада, гастрича қилинган помада. Яхшилаб зекнишот қолинглар. Габрини, бұян оригинал емес, оригиналдары мына қағаздары 3 метр доға қысыз батып тұрады. Бұян яғни қайдан білесіз мынаны? Сватыдан білсеңіз болады, йоғылардан білсеңіз болады. Сталин алып кеткен. Стоп. Ана қызыл нәрсесі ем жоқ екен, қара. И текстурасы да фарқ болады, стойкасы да фарқ болады. Не бұл поделка? Қайсы қызыл нәрсесі мынаны тақпай? Мен қош келіп қойған ма? Қош келіп? Мен тұрып отырған сіз деген. Бұл пенсия яшыда бұл уже. Сәті болмайды бұл несі. Сәті болмайды. Так, мама кислородымыз қамасы синтетика. Синтетика. Бұны 10 таса, қазір 25 мың болады, алды 10 мыңды. Бұны 100 мың болады. Мана мамын алып барамыз. Бұны алып бара. Йо, бұл. Бронзатор кештатсыз болады. Бұл комбинированный кистеті. Жұмшағы синтетика бұл алдышкен. Мамын ген сұнатан сәл болсан сұфаты яқшы. Бұл қалады. Бұл қалады. Мам, бұл сұнат тұршылары бар. Кеңір қалады, ұйып, тау, ұйып, маш кіпірінің сұламында қылып тәрі барсыз, кіпірігіз дауында дауына қалады. Бұл қалады. Мам, бұл жүрді ұдам заманыдан бері шәтін мен тоже синтетика, прям. Ты что не смотрела? Блин, вот это. Блин, сколько надо было? Блин, что это? Да без чего хайван там хвостом болит. Да без чего? Чего хвостом? Ну хотя бы с водой. Чего без чего? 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 Мама клей, я знаю клей. Теперь кучу палет. Ходим, теперь я кучу палет. Кучу палет. Один раз. Буми до бухта мухай. Я на турку ем, на чуки на газон поем, мне. Усти на поем, сте. Маски зу. Маски зу, сумел ноги так. Мама дарба снимки. Ну какие да. Мама наша тоже не хочет. Да, наша тоже не хочет. Мама сама хочет. Ну рад. Ой, сама. А, ты я летом сам бишь вай. Видя палетка буха, мы даже палетка. И не азон, и не сладко стали. Да я летом помала ногу вот. Пензи бишь вай. Узбой, курсатым, но мы так не начали. Пожалуйста. Қарда палеткалар қамасын айтын шықты, қош жоқ, қош жақты. Дейін? Қош жақты. Қош жақты. Ана қалақ. Жалу. Жоғын бұл сәне кебе шапасыз, ұлдан натру жақты. А, бұл кемеді, де? Бұл кемеді, ма? Бұл көш кетті? Бұл кемеді. Павдыр, бұл ару сәне үсін ұлдан натру жақты. Бұл жүзі, ана құр кет ғасын жүрді, ұлдан натру жақты. Мамба, сол ана подводка, это уже 10 ходов. Уже ушла лирика, уже ты ушла так? Да, на почке. Еще оригинал германский. Так, займа. Это мягче, ну, ранее. Эмили, да, ну, кажется, джудеем плотное покрытие. Кон, любой оргит, я на веке, кавер, рыба, зубья. Это оригинал моего, но сейчас хочешь кири. Сейчас курсам. У них 100% поделка. Чуки, он устает розовый палат, это стоит коралловин тукая. Я летом он сапогян. Его коллар, ну, птичка, запомнил. Ой, палетка курса, я на веку, то меня ранее, то, да. И, да, вот, поделка осталась, хотела контейнер. А так вот матовый рейнбулер оригинал. Она заменилась. Я сама я не знаю, но я не знаю, что я не знаю.
спонжикамиз тоз кормасын әметші мүмкін латекс. Латекс дегені бұл таналқан өз еші болады, үзге бермейді. Без латекс спонжиклет сүргенізді таналқыз идеалі өте берді. А бұны бұрды өзі еп болады, и қатту болады, үшін әшіне удобны. Миллениум мұман помадасы болемейні, қасыт басы орта чай шатсыз болады, декен рангесізге тұрды кетеді. Bu uza pensiyaga chiqsang bo'ladigan yoshda. Qamchi ranglar juda ham mutni, kir chiqaradi makiyajni. Tashab yuborsagan bo'ladi o'zi buni, buni. Qoraverikan, mana bu mushini bo'ldi. Bu qoladi. Yuna aytib, remedi. Qoraverikan. Mana qoshib kelar. Qoshgan. Mana remedan qoladi, bu ham original ekan. Sponjik qiz latex qatti bo'lgan qani. Pechis turgan qani? Jirni bibik chiqar ekan. Bu qo'y yuziga o'sasiz. Beramiz qani kimgadir. Өз түрек қойын маңын жақ болады. Гарнирис болмайды. Бой еттім. Доктор Раш, бой бұға. Айо, бұл пазел қауыт. Бұл әрі сәйдір үлінеге. Оригиналыда доктор Раш өлі кәрейеді базарады. Пач, Маринаны пач екен. Бұзында бұны оригиналдан болады. Оның қажады қоғазы болады. Сәтті йоқ. Ее өзулар еп, тез өшіп кетіпті. Туши сияқшы, қамшы сұрғы кеп қойған мұны. Чүнке 2024 деген білан, туши 2021 жылда шыққан. Серім, бұл асосан анаққа кешетеді, ұғыда қойған бағыл әркет түшке ешін қырады. Бұны олегізден кейін кәмді бұнда, яны ұшта олег ұшта тезге. Кетмек көрасыз, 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 кетмек